Mario constatintis che la presitae folioi povas resti sur la muroi sen fali, sed cio occasus se li ellasas folion ie ain, mese de nenie? Bone, evidente nenio occasas. En tiu mondo, iu ain obiecto restas sen fine cie oni metas gin. Compreninte tion, Mario tui havis la amusan ideon transformi siain malbelegain desegnoin en hamacon, cae cusigis sur gin. Cae quancam la folioi riposis sur nenio, li mem povis apogi sin sur ili. Bona scherzo, li pensis, se tiui folioi estas tiom malbelai che mi preferas meti ilin exteren. Sed ciam li malatente provis forgeti folion trans la lucon, cun granda miro li constatis che tiu folio transiras tangon sen trafi iain ain resiston. Tio donis al li iom barbaran ideon. Cio occasus se li provus tranci sian bracon per folio? Cun iom de antautimo li provis, cae, facte, nenio occasis. En tiu mondo, iu ain obiecto povas trairi iuin ain aliain obiectoin. Li pensis iomete pri tio, char tio donis al li neatenditan esperon. Sen plu hesiti, li marcis al la fundo de la carcero, cae metis sin tute ce la muro. Mi povas fari tion, li pensis. Mi nur devas esti convincata che mi povas fari tion. Cae li ecclinigis sin. Cae li tutte simple trairis la muron. Tiu dometo ne estas carcero, li pensis. Ecde la unua tago, mi povis eliri, kiam mi volas.